Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 31 dam mai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Danai kepeikeu zie 29 ntak mai ge Nepal kedei gu private airline Limbegri poine anui heziemmena du tebeitewme du pungkanrui ze Limbegri lungge chume heziemmena mina 22 chume chime ruge anui Indiame mina 400 du pungbe Limbegri tekaibe bam chi mak che bambe zinai kepeikeu zie 30 hema mai ge himlo dibe ge Limbegri gi hedau gai ze siakam dibe Sansowe Thangsang 2, Musang District ge ngaudau de lei ze Nepal Police ne sa lei. Nepal sokri ne marasam pau gabe sai sui ze aipau Limbegri kelimbung lungge chume leine chaikam de ra num gai lei ze sa lei zai chuna riâ changme mina 17 kechaipum siakam dibe Limbegri tai gene ngau la lei ze sa lei zai aime kechaipum leine Kathmandu ge pungwang gai ze postmortem degum tak ne chai meibe chimi ra hangge tew gu lei ze Kusaritki ge rezie teime dui ne sa lei. Aipau Limbegri kelimbung poine pe zi ne Tara Airline NAET ze Pokhara namdi, Nepal kedei gu capital namdi, Kathmandu gene kilometers 200 si ge bambe namdi ge, Jomsom namdi kilometers 80 peime tebeitew tet gene kahereube pat lei ze Mustang Chief District Officer Natra Prasad Sharma ne sa lei. Limbegri tedeu ge kaherei ze katimchakme bau ne sa ze Indiame aipau Limbegri himlo hube ge gi kahedau gai ze kahereube patbe ge chume ji ze Kumar Tripathi, Vaibhavi Bandekar Tripathi nai penai na Dhanush nai Ritika lei zai penui ze Thane, Maharashtra, Mumbai gene lei ze sa lei. Union Public Service Commission, UPSC ne zinai kepeikeu zie 30 hema mai ge UPSC Civil Service Exam tingkum 2021 gu final result haimena tage rangba gai de lei. Aipau UPSC Civil Service Exam tingkum 2021 final result ge Shruti Sharma ne All India Rank 1 tewchilangbe pui lu gai de lei zai UPSC Civil Service Exam tingkum 2021 gu final result ge India kedei leine ge tewchilangbe mina hangchum ze heleumina lei penui zi tew ze Shruti Sharma, Ankita Agrawal nai Gamini Singla aime heleumina ne All India Rank 1, Rank 2 nai Rank 3 lu gai de lei ze kacheu lei. Marasam pau gaime ne sa ze aipau UPSC Civil Services Exam tingkum 2021 ge candidate mina 685me aipau exam hung kesangbe qualify tew pat lei, chime ruge general categories gene candidate mina 244 qualify tew pat lei, economically weaker section gene candidate mina 73, other backward classes, OBC gene mina 203 zai scheduled caste gene mina candidate 103 zaine scheduled tribe, ST gene candidate mina 60 pat lei ze Union Public Service Commission ne sa lei. Aime mina 685 candidate ge anui North Eastern State gene aipau UPSC exam kapatme mina 60 la lei, Assam gene mina 2, Nagaland gene mina 2 zai Manipur gene mina 2. Penui zi tew ze rang gai ra Shilpa Khanikar All India Rank 506, Debajyoti Barma All India Rank 639, aime mina 2 ze Assam gene lei zai Nagaland gene tew ze Viku L Achumi All India Rank 567, Insenero Welling All India Rank 585 zai Manipur gene tew ze Warakfam Punsiba Singh All India Rank 238 zai Makhai Mayum Honsi Mubarak All India Rank 575 lei ze sa lei. Nui haimena ne chi gai ra i lei Civil Services Examination, CSE ne tingkum ge UPSC exam leisiname du peset kechum mâ chibe kapedeube bam de lei, railangbe tew ze preliminary, pakenabe tew ze main zai pakechumbe tew ze interview. Zai aipau Civil Service Examination, CSE, leisiname du mâ chibe kapedeube ge result patme leine ne India kedei gu kedi ketieme Indian Administrative Service, IAS, Indian Foreign Service, IFS nai Indian Police Service zai kedabe tabam ramme hangge kelang gai gu de lei. India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne namai kepeikeu zie 31 dam mai ge Shimla, Himachal Pradesh ngkiatet ze tingchu kunta 11 ning ge Prime Minister Narendra Modi ne Garib Kalyan Sammelan ge kezau gai ze 11 installment helu tâtewme hangge sorkari mbia gene kechak rangkâng ngau gabe Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan Scheme ge bamme India kedei ge helu tâtewme mina crore 10 hangge kechak rangkâng ngau gabe peipat ku lei ze sa lei. Garib Kalyan Sammelan tariam kang gene Prime Minister Narendra Modi ne helu tâtewme nai kedabe sorkari gu scheme pezat kecham kechambe 16 kangge bambe beneficiary kangabe ngautaume leine du kekat ze kampau ze zai hedeudam sambe bam gai gu lei ze Agricultural Ministry ne sa lei. Agriculture Minister Narendra Singh Tomar ne aipau tariam ze Pushpa Complex, New Delhi video conference gene kekatchu pelui benai pekau lepe pebung gene ngau ze bamsam gai gu lei ze sa lei. PM Kisan kacheube ze helu tâtewme hangge sorkari mbia gene kechak rangkâng nga gai ze tingkum ge luchum rangkâng chang na chang na pei ze pelane tew ze rangkâng chang seruk peibe scheme akat de lei. Punjabi singers heleu tewchibe peu nai Punjab kedei gu Congress baudipeipe zi ne Sidhu Moosewala pa tingkum kai tesetpeu du danai kepeikeu zie ngkai sekui ntak mai ge Punjab Mansa District gene pelui chimakme ne gimi ne kapchat ni lei ze sa lei. Punjab Director General of Police, DGP, VK Bhawra ne media dage rang gai ze Punjabi singers heleu tewchibe peu nai Punjab kedei gu Congress baudipei Sidhu Moosewala du gimi ne kapchat nibe bau ze gangster Goldie Brar ne tâtew rabe tak nrang gai ze Lawrence Bishnoi gang ne penui ba kai ze gimi ne kapchat ni lei ze sa lei. Punjab Chief Minister Bhagwant Mann ne zinai kepeikeu zie mreu ma mai ge sa ze Sidhu Moosewala gu security sipai ne kaherei ze bambe tewncham gabe tedeu ge pelam chimi ra ketha gut ku lei zai pe gu sorkari mbia gene Sidhu Moosewala du pelui chimakme ne gimi ne kapchat nibe lam ge tâtew ngacham ze ketha gut ku lei zai chaugume Sidhu Moosewala du tewchatbe ge penui ba kaime leine du lunzat mak ku lei ze Punjab Chief Minister ne sa lei. India Meteorological Department, IMD, India kedei ge tingnai yibe nai tingnai siabe tedeu ge pesu rangkantome dui ne sa ze anui North East States bam kecham kechambe bam ge South West Monsoon hepuak ting tingkai gui hang ze tingruikeube tingnai mipui wangrabe kechum medai lungge tingruikeube bam gu lei ze sa lei. India Meteorological Department, IMD ne sa ze South West Monsoon hepuak ting tingkai Arabian sungkling gene gui hang ze Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram nai Tripura ge tingruikeu misang ze tingruikeube ncheukeu zie kena riachangbe tingrui leu gu lei ze IMD ne rangtuâ gai de lei. Nagaland Board of School Education, NBSE ne lesiki kereu nai lesiki kereu kena High School Leaving Certificate nai Higher Secondary School Leaving Certificate Examination tingkum changna zangkai kena gu result namai kepeikeu zie mreu kat dam mai ge lesiname leine taige sandu pat kai gu lei ze sa lei. Chige chugume lesiname penui gu result pie gai neime leine Nagaland Board gu portal www.nbsenl.edu.in ge login tew lu ze pie dau bui de lei ze Nagaland Board of School Education gu chairman Asanso Sekhose ne haimena taige rangba gai de lei. Zeme Children Ministry mbia gene anui Zeme Assam, Manipur nai Nagaland ge bam leine hangge mesuibe sam peichi gai ze la lei. Zeme Children Ministry ne henai kum tingkum changna zangkai kena ge du online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe bam rai gu lei ze haimena taige rangba gai de lei. Pie mak ze online gene ka'nchibe Bible kiahelitbe bam rabe ze categories kena hangge bam gu lei. Categories kat ne henapoine tingkum mengeu gene chu ze tingkum kereu kena riachangbe aipau categories ne pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit rabe sam ze Galatiame peruak seruk pedum kat gene chu ze pedum kereu changbe kiahelit gu lei. Zai categories kena ne hename tingkum kereu kechum gene chu ze tingkum kereu teset changbe hangge ka'nchibe Bible kiahelit rabe sam ze Keraibe Thessalonikiame peruak medai gu pedum akat gene chu ze pedum kereu teset changbe kiahelitbe bam gu lei. Zai chugume aipau competition online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit kai neime leine â nang zi, nang peu zi, nang ram zi, zai nang lungbe state zi, zai ne nang gu contact number langwang gai ra de lei. Zai ka'nchibe Bible pie mak ze kiahelit kabe gu video Zeme Children Ministry taige langwang gai rabe ze kepaîkeu zie kat gene chu ze kepaîkeu zie kechum lungge langwang kam gai ra de lei zai kepaîkeu zie kereu medai anui Naga Independent Day mai dezai online gene Zeme let ge pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe gu result media ramme taige rangba gai rai gu lei ze Zeme Children Ministry ne sa lei. Online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe gu hetu tewchilangbe hetu first prize rangkâng chang na, zai pakenabe tewchibe hetu rangkâng chang kat hai mengeu zai pakechumbe tewchibe hetu rangkâng chang kat pei gu lei zai ne duilume dui gu hetu hi ze penui puipeu gu account ge lang gai gu lei ze Zeme Children Ministry ne sa lei. Zai chugume aipau online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit rabe tedeu ge pelam chîmi gai neime aipau contact numbers pe peireige bambe ge helam gai dau bui de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.